Omonogeri omonene bwe bunge enene Mheshimiwa Moses Wetangula na arokana kurwa chinkwana asa arokana gusegeta hari arenge hasoroboti rwabotogitwe ime rumanyikaine una pensions and actuarial asa arigoteba una nigoroboti uru rware kwenekya una enusu yaba jumbe abara se bunge yabonega tibari gochikoira na gochia se bunge yo ekerobo chori obonene bogocha burache gokorekana igatia bana inchi bari basangane gitasene giekega Nsoko TV nigo bona babwate siri ngane yo asa batebire oroboti urubono nigo rubwata mangana yekene igatia bari batebire ebintu bigosegeta abajumba abuti bachikoiranirwa abisi ngamono gutakorera abana inchi igasieri babachorrete muri Kito Vincent Monda agotomanya mange response yaba bunge baito erense igona gigeko gero monogeria batebina pura bya socks tabubuka kusimba kore kendegeka Orobotioro nigorwa soya bachumbe mbeo na kubanyolia buna chingaki chiabo chiokorengwa igoro yemeremo amone kondo batu na bakenya ngesiri chire asenganeye nigo yarorekane kwa gwokoboko negatia bakenya bali basangire n'Ensoko TV nobo maene nturaroseri gumagenderero injire banda atebe na kiyo kwanire kene ngendo morengani yete abantu mbale babusurete mbusurengiya lakini mu bisaka rumage gagachaga agareta rende bintu binda agasangania bikamera igo tuwa busurite mbusurera konye ya twarira amabwanchure nekene ekora nero ri nababunga nechibesa nero bwate orode chibesa chinde jiri chikura na kuri constituency stirio ko wanikorororo obugima gokonga abachumba abana barobwo ngoigereria bale abwase bagoteba buna abachumbe tibali korwanira mu Kenya asama chiko ali bakobeka SAE igasto kolerwa muna abakenya teyo egendo kyarorekane abakenya tokorerwa nechinjira cyarigiwe cyo gutokama egendo giko guna tax ebango yachire igoro lakini amangana yagera kugenda parliament yalia igokonyora na abaheshimiwa baito twatumete ko cyororo kiregente kirekemo kirigonyanya mwana inchi onse igo bakobeke sei yatiwa chipara nechimochirie na mbenene y'abakenya ekumasokeria abwase bakoraga boru bagoteba tibaisanegitine gasiyo this true bali gokoirana reason why kasimba bali gokora nabono tiankwane sire not mugirango kwa sababu tinkwanda constituency chinde egento ekekenene nechibara chibarechi unabona tobwate bale kuruke kendo ekwenda nyamaya ebaleye korwa moya eteteo yatebete bale ibe kwirami ouru na chitaga ito agateba ibe kwirami ruto naicha ibe kwirami bale nyanya kube kwirami abange bakwandika abachumbe bande nigo batari komanyekana ase baberete abwasa abana inchi bande bagotigara na mabolio amange bagoteba buna okomenya chitauni no gotamakuru asa abana inchi bali babaete emeremo elio tibaba ikange ikiagerekero tukurigereria tibali konyara ko bakora emeremo chingaki nyingi buna ababaito igo bamenyete Nairobi eyo bajete barente obisi na matukaria babwenerete konyorwororo mugako mogotu mongino mogotu ochobisielia inde banyara ko bakwana face to face umuchumbe gari gutoka gusebwo yo service twaendororo twachikomotebia marora misia itakoreteki tubwate yani otwara interests cha common people bali bamwate chikura egere otegerera lakini bona karugurigereria trend ya bona igaro mo MP munagotebwa ori gutoka rari Nairobi ekerengelio kende gegwesokia chinsemo chichibunge chinde nigo chigoeteriwa goseti chirikoegwa enibobuya kurwase kiagegie serikali enene egento boigo abakenya bande bataisanegeti no kubogo gwechibesa echo chirengete koleta amagendero chinsemo chinyinge chiebirwe ekaro chiebirwe igori orororo igego chikororekana ngatare gokora gasi na leta rigo chikoira tarigo chikoirana ekerenge kenene kyomura igochorwa no kurwanira abantu baye ase bunge enambende nero itimogete na gusundoka bunge abantu mbaro batana gukwana nyone ndimo ayenko kwanurire na baro bamanyanga noro na banyone ngaki bari gukwana bahumurara twatanga ekweli ebisora byagaliregi kurwanira biro mugusi ni general egento ngerege koro kungaskiza ground ngoteba barenga background check your background babunge mbaro isi kobarora bagukwana no parliament yali bagweti muswada kete gekobege kon nemirimo yake kogera oirane gostwira egankenene yabara igochorwa no goikerania ebintu bitatu korosia machika gusiro mwana inchi kurwaniro yo mochore tanyora amagendero nabo igokone kimerobirio elietete bunge yekeranire buya ekera abakenya bakweroberia gochegochora barai umwe kogocha amaisoni gasonje tabarai bachorete gusemba ikeranitia maganio ya tatu
Vincent Monda, Nsoko TV.